Tuhan memelihara masa depanku. Janjinya nyata dalam hidupku. Di gereja ini, Gereja HKBP Rawamangun, aku merasakan imanku dibimbing dan cita-citaku didukung.
Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Oras Tapukama ibadah Minggu 23 Agustus 2026 Minggu 12 Dung Trinitatis tema sadarion Togu Marsitiopan Tuhatigoran Tapasadama rohata martang yang nahoho mahita. Amin. Tapujima Tuhata marende sian buku ende nomor 135 ayat sada rodi ayat tolu marpungudo di Jolomon.
Barhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Songonondo hatani Tuhan Yesus, martuama akan nama uas male midahati goran, ai pabosu rondo nasida. Martuama akan na ias tondi, ai idao nasida do debata. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan debata, pargogo naso hatu dosan, nasokal jalan nabonar, di alohodo nagijang maroha, jala dipati bohodo naserep maroha. Alanii hupangido hami tuho, sai ramoti hami, asa unang jukat hami, unang gijang rohanami. Alai togu-togu hami marhite-hite tondim, asa uduk serep tobok jala burju rohanami di adopani halak saluhut. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tanggihon hamuma patik ni debata di minggu 12 dung Trinitatis, ima patik parjolo rodi patik paopaton. Patik parjolo, audo jahoba debatam nina debatata, dang jadi marakup au bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jaladang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodina di bagasan aek na ditoru ni tano, ianggo tunggabe si sombaon, manang si oloan.
patik patoluhon. Dang jadi dohonon goar ni debata, ianggo soture dalana, aihona uhumna dosogot akan namarsineang di goarna. Patik paopaton, ingot hamuma pabadiaon ari minggu, dina onom ari maulahamu nasa si ulaonmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba de Batam doi. Dang jadi homangula anggo dina sadari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro dipinahanmu, ro dipangisini hutani halak pe, nama ngebati hutam. Alai aidina onom arido di topa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradian do ibana di ari papituhoni. Di baheni do umbaen na di pasu-pasu debata Jahoba ari paradiananai jala di parbadiai. Ido sahatna, atong rap manggido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Tatopoti madosata dijoloni debata, martang yang mahita.
Ale Tuhan debata amanamina di Banua Gijang. Hodona patupaon hasesaani dosa dihami halak nadangolon. Marhite-hite anak kaholongan ni roham. Sai asima roham dihami akan namangarsakon dosa nami. Sai sahapi matu bagasan rohanami hasesaan ni dosa nami. Lehon matuhami tondim nabadiai asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asa hot rohanami marhapor siaon lao manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasaat hami diri nami tuho gabe pelean nama ngulu jalan nabadia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-bagani debata taringot tu hasesaan ni dosa. Para si roha jala pardenggan basa do Jahoba, lambat tarimas jala para si roha godang. Dang dibahen tu hita hombar tu aka dosata, jala dang dibaloson tu hita hombar tu aka hajahatota. Songon asini rohani ama-ama mida aka anakna. Asini rohani Jahoba di aka nama kabiari ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. KBG mah hatan di debata manang evistel di Minggu 12 dung Trinitatis Imas yan Amos 5 ayat 24 ro di ayat 27 tajahama marsikap soring. Jadi margiring-giring mah songon aik uhumi jala hati goran songon sunge naso olo marsik. Tungadong mak kapelean si potongon dohot si panganon ipasat hamu tuau di halonganan saleleng si 40 tahun hamu ale pinopar di Israel. Atong usungan muna ma udung-udung ni raja muna ro di ojahon di gana-ganaan muna
tole bitang ni debata muna, akana binahen muna dihamu. Jadi togoku mahamu terbuang do salku sian Damaskus ina Jehovah dikata Zebaut Lord. Ima sahatna martua doakana tumangyuhon hata ni debata jalana upeopsa. Amin. Salelen oritaron, atigor baroha, paingon matoto, iyogi bata. Sai songon Ramos Taha tidakon maha porsiaotai, songona hina tidakon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion. Rap mahita mandok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama pargogona sohatu dosan, natu mapalangit doho tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, imana tinubuhon si Maria, nagabe-gabian si Anton di Parbadia, andorang soha bubuhan. Ido tuhata natu mau nabernit di panguhumani silatus, namate tarbajal do ibana di hau pinar silang, natua tu banua toru dung ditanom, namulak mangolo di ari patoluhon, nama naik tu surgo, lau hudul tu siamuni debata Jehovah, amanai pargogona sohatu dosani, disima ibana paima mulak sogo tu tanoon, mak mihalak dohot namate. Au porsia di tondi parbadia, jalas adong sada huria nabadia, huria hatopan ni hala Kristen akan nabadia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hatai namandok, mulak mangulu sogot daging ni halak no mate, dohot di hangoluan na sora sudah. Amin.
Salam. Titing diuriata HKBP Rawamangun Minggu tanggal 23 Agustus 2026. Partang Wik Rabu tanggal 26 Agustus 2026 masuk pukul 10 siang WIB Parjolo Wik Rawamangun Sada dibagas keluarga J Nababan Minar Borusiahan Jalan Pinang 2 nomor 12 RT 004 RW 0 Sia Rawamangun Jakarta Timur. Inganan pertanyaan ruangan Timotius HKBP Rawamangun. 2. Wik Kayu Jati Sunan Giri dibagas ni keluarga Nyonya Pakpahan Boru Tambunan. Alamat Jalan Pemuda Kapling M2 RT 002 RW 105 Rawamangun Jakarta Timur. Inganan pertanyaan ruang Markus HKBP Rawamangun. Tolu Wik Rawamangun Tolu Dohot Rawamangun Opat dibagas keluarga Ronugo Tambunan Boru Tagalung. Alamat Jalan Bawah 5 RT nomor 5 RT 006 RW 08 Rawamangun Jakarta Timur. Tempat pertanyaan ruang Lukas HKBP Rawamangun. 4. Wik Kampung Ambon dibagas ni keluarga Nyonya A Tambunan Tince Boru Pangaribuan. Alamat Jalan Kayu Timur nomor 3 Kampung Ambon, Kelurahan Kayu Putih, Jakarta Timur. 5. Wik Gangkana dibagas ni keluarga Suandi Hendrik Sianturi Amoina Boru Simanjuntak. Alamat Jalan Rawajaya Tolu nomor 1 RT Walu RW 6 Pisangan Timur Jakarta Timur. 6. Wik Rawasari Cempaka Putih dibagas ni keluarga Sintua Manuala Osman Utajulu Boru Sianipar. Alamat Jalan Cempaka Putih Tengah 26 E nomor 8 Jakarta Pusat. 7. Wik Utan Kayu Kayu Manis dibagas ni keluarga Amang Sarli TM Utapea Marta Boru Simamora. Jalan Kemuning dalam G nomor 12 RT 03 RW 07 Utan Kayu Jakarta Timur. Hari Kamis tanggal 27 Agustus 2026 masuk pukul 10 siang WIB Parjolo WIB balap sepeda dibagas ni keluarga Nyonya Siregar Boru Sianturi Jalan Kayu Jati 5 RT 0 Tolu RW 05 Jakarta Timur. 2. WIB Duran Sawit dibagas ni keluarga Sintua Nyonya R Simorakir Boru Tampu Bulon. Alamat Jalan Wijaya Kusuma Blok S nomor 7 Duran Sawit Jakarta Timur. Tolu WIB Cipinang dibagas ni keluarga Bonaporte Marbun Tiar Boru Ambarita. Alamat Jalan Persahabatan Timur Tolu nomor 10 Sia RT 0 Sia RW 10 Walu Kelurahan Cipinang Jakarta Timur. Inganan pertanyaan ruang Timotius HKBP Rawamangun. Pertanyaan keluarga Prado. Selasa tanggal 25 Agustus 2026 masuk pukul 10 Walu WIB maringanan di Timotius di Patu Pado pertanyaan keluarga Prado. Sude Prado sekaligus penghiburan atau mengapuli tu keluarga Sintua Herianto Sinaga Boru Pangeribuan. Sude Prado dohot keluarga Asam Mandawati pertanyaan ini. Mutasi pendeta. Nunga tajalo surat aputusan sian pimpinan HKBP taringot mutasi perpindahan pendeta Benhard Pangeribuan MTH. Sian pendeta fungsional HKBP Rawamangun, KB pendeta Resort HKBP Resort Taksi Malaya. Jalan mutasi perpindahan pendeta Feber Tampu Bolon MTH. Sian pendeta Resort HKBP Resort Kalidres, KB pendeta fungsional HKBP Rawamangun. Acara Parborhaton pendeta Benhard Pangeribuan MTH
acara paujakon pendeta Peber Tampu Bolon MTH patupa di Huriata Minggu tanggal 20 Agustus 2026 di Parmingguan pukul 10 WIB di Gereja HKBP Ramangun. Pelayan tasipul jamita atau kantong ungu tapasat masongon amoletata di pangobasion nasida saleng di Huriata mari tete amplop na di parade manang boy di transfer tu rekening Bank Mandiri nomor sada 27007 onom tolu onom sada atas nama Pendeta Bernhard Pangaribuan MTH manang di pasat marite kiris na adong di amplop. Seksi Kesehatan HKBP Ramangun. Seksi Kesehatan HKBP Ramangun patupa kegiatan sadarion Minggu tanggal 27 Agustus 2026 pukul 10 pukul sia 1.10 tolu WIB agenda kegiatan Boy Mandi Jaha di titing digital. Open bidding jasa pelaksanaan rehabilitasi toilet. Ombartu transparansi kegiatan kesimpangsiuran informasi Jalamang Leon informasi tu sudah ruas. Panitia rehabilitasi sarana dohot parsana gereja HKBP Ramangun membuka open bidding jasa pelaksanaan rehabilitasi toilet HKBP Ramangun atau totuon Boima dijaha di titing digital. Kebaktian Padang Remaja HKBP Ramangun. Kegiatan acara kebaktian Padang sekaligus kegiatan perdana para remaja RAP Dohot Remaja HKBP Ramangun, 5 AK kegiatan ibadah, grup mentoring, fun game, nah dipatupa hari Selasa tanggal 25 Agustus 2026 pukul siwabib, inganan di Ragunan tema terang di tengah dunia Matius 5 ayat 4:14. Sudah remaja HKBP Ramangun, kelas SMP kelas 1 SMA kelas 3 diundang mandoti kegiatan ini. Ruas na tambah. Minggu sadarion tajalodo gabe ruas na tambah 5 keluarga Amos Sigalingging, Lusti Edina Boru Nainggolan, Rosian GKPI Janji Nagodang, Resort Onan Ganjang, alamat Jalan Kebun Kelapa RT 40B RT 010 RW Sia, Hutan Kayu Jakarta Timur, Wik Hutan Kayu Kayu Manis, Jonjong Mahamu. Tuatama masu nasida gabe ruas na dengan di tengah-tengah ta terlobi di Jolo ni tuata undul Mahamu. Titing nang marbagas, tintik parjolo, nang jalo papasu-pasu parbagason ma, Leonardo Aritonang, ruas ni HKBP Resort Tangerang Kota, anak ni Amata, Demas Aritonang, tubuh ni Nyata, Rismaida Boru Tampu Bolon, Oroana, Agnes Winda Boru Tampu Bolon, ruas ni HKBP Resort Rawamangun, Wik Utang Kayu Kayu Manis, Boru ni Amata, Leonard Tampu Bolon Nahinan, tubuh ni Nata Sintua Rosida Boru Siregar, pamasu-masuan hari Sabtu tanggal 5 September 2026 di Gereja HKBP Resort Tangerang Kota. Titing paduaon, naing manjalo pasu-pasu parbagoson ma, Christian Aron Jonathan Manurung, ruas ni HKBP Ramangun Wik Penggilingan, anak ni Amata Partogi DP Manurung, tubuh ni Nata AL Sepelisina Boru Lumban Tobing, Orana Angelina Rotua Boru Tapea, ruas ni HKBP Perumnas Kalender, Boru ni Amata Kolonel Purnawan Pangatas Utapea, tubuh ni Inata Herlina Boru Tambunan. Pamas-masuan di hari Sabtu tanggal 20 Agustus 2026 di Gereja HKBP Resort Jati Waringin, Jakarta Timur. Buah-buah nang marbagas.
Nunga manjalo pasu-pasu parbagoson. Chandra Leonardo Siahan, ruas ni HKBP Tebing Barat Resort Tanjung Balai Karimun. Anak ni Amata Joni Siahan, tubuh ni Nata Derisma Boru Nenggolan. Dot Orwana, Bergita Susi Agustiani, ruas ni HKBP Resort Ramangun. Wik khusus, Boru ni Amata Thomas Darsono tubuh ni Nata Maria Yeti, Nunga Manjalo Pasu-Pasu Parbagason di hari Sabtu tanggal 22 Agustus 2026 di Gereja HKBP Tebing Barat, Resort Balai Karimun. Tuata mana masu nasi dagabe para sarepeon na dengan di tengah-tengah di terlobi di Joloni Tuata. Ruas Namonding. Nah di hari Minggu tanggal 16 Agustus 2026, Nunga Jomolo Monding Sahalak, Dakdanak Boru, Maria Francisca Boru Sinaga, umur 37 tahun. Boru ni Amata Rinson Sinaga Nainan, tubuh ni Nata Rianti Boru Tabarat, alamat Gangkana RT Walu RW 15 nomor 17, Pisangan, Jakarta Timur, Wik Gangkana. Kemudian hari Senin tanggal 10 Agustus 2026 di TPU Pondok Kelapa, Jakarta Timur. Tuatama nama ngaleon gogo dot pangalpuan di keluarga na tinaningon. Peleon dot udut di buah-buah tajahama di titing digital nani parade niuriata. Di pasu-pasu sudah debatama aka barita masa dot uluan aka sifat wata bain sangap di warna. Songonima titing diuriata minggu sadarion.
Dame ni debata na sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata namarpungu di bagasan Tikion, di bagas joro ni Tuhata, songoni nang sude ruas ni Huriata, na mengikuti parmingguon melalui live streaming, manang di dia pema ringan hita amanginang, barita nauli na sahat tuhita di minggu tasadarion, imananienit sian Efesus 4, mamuka sian ayat pitu sahat rodi ayat 10, songonomma didok disi takasma tapaihut-ihut. Alai tuganup hitabedo di basa-basahon asi-asii, marguru tu panagihon ni pangalehon ni Kristus. Di baheninin nado nung manaik ibana tu gijang, ditabando na tarhurung, dilehon do silehon-lehon tu akajolma, alay nakok pe ibana, nang tuat do ibana jumulo tu inganan na ditoro ni tano, ibana nang tuati, laos ido na manaik tu gijang ni saluhut banua gijang, asa digohi sasude. Los ibana do mangalehon deba gabe apostel, deba panurirang, deba evangelis, deba muse parmahan, jala pangajari, pature-turehon akan nabadiai, laho mangulahon tohonani, pauliulihon daging ni Kristus. Pai masahat hita tusa luhud hasadaon ni haporsiaon nang parbinotoan ni anak ni debata gabejolma natang jalamatoras situtu mangihuton hagogok ni ripas ni Kristus. Asa unang behita dakdanak akan na pinalidak-lidak jala na pinabuabuan ni pangubus ni ragam ni poda, binahen ni pangaliluhon ni jolma, dohot akal na pautotohon. Gabi parhasitongan hita tahe, di bagasan haholongoni, jalalam magudang mahita dina saluhut, mangiahi ibana ului ima Kristus. Sianibana dosadok dagingi di padomu cala martomu, tiniup ni sudi urat-urat pangurupi, gabelam magodang dagingi, mangihuton pangulaon ni ganup ruas di bagian nabe, pinauli-uli di bagasan haholongoni. Ido sahat ni turpukta. Huriani Tuhata namarpungu di bagasan Tikion, totu hita saluhut na amanginang, sudido hita maka melomohon hasadaon ni roha. Ido tahe, lomodo rohata sadarohata, jala marsyadu do colma, laho mangiahi hasadaon ni roha, baik di tonga-tonga ni keluarga, baik di tonga-tonga ni punguan, baik di tonga-tonga ni huria, nang di tonga-tonga ni bangsota. Jalaboy do tariday yamang dohot inang, nang dihita halak patak pe, say diahi dosa da perpunguan, buha asa jupang hasadaon ni roha. Hidupan na gudang aka upasa ni halak batak,
ima makirim di bagasan hasadaun marhite akka upamai isarana ay godang tu ait laut dos niroha sibain na saud tung songodia pe godang niya katantangan tung songodia pe balga ni tujuan alai molodos roha saud jala tulus do saluhut nai adong do muse di dok halak batak napuran tano-tano rangging marsironggoman nang pe badatta padao-dao alai todita marsigomgoman. Ikatan persaudaraan menggambarkan kesatuan yang kuat meskipun jarak memisahkan. Alai todita marsigomgoman. Jala molotaida muse di semboyan nihita negara kesatuan Republik Indonesia Bhinneka Tunggal Ika nomor 8 nang pe berbeda-beda tapi tetap satu. Berbeda ras, berbeda suku, berbeda bahasa, berbeda latar belakang, berbeda luat, berbeda hita dihapus yaun. Alai satu di dalam NKRI. Bahkan di Dokdo Muse bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Mula karima aja senari Dokdo, bersatu kita teguh, bercerai kawin lagi nina. Ya, bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Asalos ido nang taida amang inang perbedaan ni jumpa kita do nang di tonga-tonga ni keluarga. Di tonga-tonga ni keluarga adong ama. Di tonga-tonga ni keluarga adong ina. Di tonga-tonga ni keluarga adong yanakon yang mempunyai tugas dan tanggung jawab yang berbeda satu dengan yang lain. Bahkan suami istri pun berbeda. Adi pasada tuhatta suami istri, laki-laki dan perempuan do. Ido benar huriatta menolak perkawinan sejenis berdasarkan Alkitab. Allah menciptakan laki-laki dan perempuan, setelah dia menciptakan perempuan dari laki-laki itu Tuhan mengembalikan perempuan itu kepada laki-laki karena sesungguhnya perempuan itu adalah bagian dari laki-laki. Kita disatukan dari perbedaan, bukan dari persamaan. Perbedaan bukanlah menjadi perpecahan, tapi merupakan keanekaragaman. Haulion ni parsaoran di tonga-tonga ni ngolu siganu pari. Lasonido amang dohot inang nang di tonga-tonga ni huria. Berbeda dohita napungudison. Berbeda dohita pengalaman hidup. Berbeda dohita di parmargaon. Idotahe. Berbeda dohita nang songoni di suku. Rada kolam Batak di sonate. Adong do suku na asing. Berbeda dohita amang dohot inang. Nang disilehon-lehon ni debata nasahat tuhita. Alanido nakanin marhite Epesuson naking dipasahat Apostel Paulus do. Songodia hasadaon ni huria na adong di Epesus. Mereka yang Kristen berasal dari Yahudi, yang berasal dari Yunani, non-Yahudi. Berbeda budaya, berbeda bahasa nasida, berbeda silehon-lehon ni debata. Alai buhado di tonga-tonga ni huria
jupang hasadaun na pinahot ni ima debata di bagasan Yesus Kristus. Ido neng dohonon na marhite turpukta sadarion amang dohot inang. Alanido adong piga-piga na nang si idauta marhite turpu jamita dihita sadarion na parjolo sahali dipaingot do tuhita amang dohot inang tuganup hita di basa-basahon do asi-asina. Di ayat 7 di dok naking di si alay tuganup hita bedo di basa-basahon asi-asi marguru tu panagihon ni pangalehon ni Kristus. Asi-asi, karunia, haris, didok di bahasa Yunani. Pemberian cuma-cuma bukan karena usaha, bukan karena sesuatu yang kita lakukan, tapi Tuhan memberikan karunia itu berbeda dari yang satu dengan yang lain. Sadar atau tidak sadar kita manginang, sudido hita dapotan asiasi ni debata. Sudido hita adong ima halobian antara satu dengan yang lain. Marhite-hite nanilehon ni debata tu hita. Bahkan digambarhon apostel Paulus do. Marhite turpukon digambarhon kita songon pamatang ni Kristus. Di bagasan pamatangi ragam akka anggota-anggota tubuh. Adong di bagasan na tangan, adong si malolong, adong si pareon, adong pamangan, adong pat. Doh ragam akka naasing nga manginang. Jalatai dama marhite pamatangi di gombar hondoi. Masing-masing anggota tubuh memiliki fungsi dan tempat yang berbeda. Dang sarupa fungsi ni tangan dohot mata. Dang sarupa fungsi ni mata dohot si majujak. Dang sarupa fungsi ni si pareon dohot pamangan. Jaladang boy dohonon ni pati. Ayaw dulu ja mardala tusat tuson. Mangaluluy akan narikot, mangulahon akka ulaon, iyaho pamangan, holan na mangaltupi do ulaw mo, ninna rupane. Dang boy dohonon ni patsongoni itu pamangan. Bahkan dang boy dohonon ni mata, aku lebih berjasa dari tangan. Alayah do taida di siamang dohot inang. Tuhan sudah menempatkan pada fungsi dan tempat yang berbeda sesuai dengan porsinya. Los ido nang gambarata amang dohot inang. Mungkin boy dohita bertanya pada diri kita sendiri. Bahkan boy dohita amang do inang membandingkan diri kita dengan orang lain. Buasa ibana boy, au daong. Bahkan mungkin kita bisa saja amanginang mangapian hita tudong atta ay maloma puang marede. Tabu mapuang suarani. Hapeyaw molo marede pe suara saya dadang masuk, tu dua pedang masuk, tu tolu pedang masuk. Tu dia pedang masuk sebenarnya. Alaya lalu moro hakku mangihuton punguani. Bamanang di dia peyaw di tempaton. Naulo mau mangihuton. Kita bisa membandingkan diri kita dengan orang lain. Alay songon natadokido naking amang dohot inang sudido adong dilehon de bata marhite-hite pemberian cuma-cuma karisma yang diberikan Tuhan kepada kita. Ayo lakudul pehamu hohom manangi-nangi menjadi pendengar yang baik itu adalah karisma. Edang sasudi halak boy hudul tenangate. Saya nangiba na makatai. Apalagi ngay bereng mik. Baybana na terus manyuk mik yate. Ya. Kalau boy pe hudul tenang, dia mau mendengarkan orang lain, itu adalah
sebuah karisma. Edang sungon nahudut naking adong do halak. Hola 5 menit do boy hudul. Dungi busi saun namon. Mohopan hudulan nai haroakan. Dan dia tidak mau mendengar. Tapi dia mau didengar. Met duniani amang dot inang. Itu adalah salah satu contoh sederhana. Tapi itu adalah pemberian Tuhan yang mungkin tidak dimiliki oleh orang lain. Sarupa mai songon, maaf setabi amang do inang bulu mata itu ya. Bulu mata. Met doi, saya tanya tong dodang adong fungsi ni teh. Ale adong do fungsi ni melindungi 5 biji mata kita ini. Alaniaha ai holan ro rupani manang na adong mengganggu binatang manang angin pitor refleks do ibana menutup. Nah, alani unang saya cabuti ibulu ni mata munay setabi amang inang da. Setabi molo sonari molo najulu kalau jatuh bulu matanya dikatakan ada yang rindu sama kau rupanya. Ninda kan? Molo sonari madebu bulu mata na boado. Tadi lemnya nggak kuat dibuat ya ngain na. Alaniaha karena sudah palsu. Ya, sudah penuh dengan kepalsuan. Unang bolokon adong dolapatan dii dakolan asa uli. Tapi Tuhan menempatkannya walaupun sederhana dan kecil, tapi itu berfungsi bagi tubuh kita. Nyon, ya, sisilot tahun, ya, saya tabolokon donya nate, hola gajang tabolokon. Asing maju apalagi senario kengadong kuku buatan kan? Nang pola bita pagajang kuku tai ngalengkap doh kute na berwarna-warni. Ya, doa remaja pengen memakai. Kenapa kau pakai itu nanti nggak bisa cuci piring kan kan? Gak apa-apa lama nanti bisa dipasang lagi ngena. Ya, lapatan dari siamang doi nang berfungsi doi nang pemet dai alanido tung dia peperata tung dia pesilehon-lehon ni debata. Jangan bandingkan dirimu dengan orang lain. Unang dok buasa boy ibana, buasa dang songoniau. Tuhan tidak membuat kita menjadi seperti orang lain. Tuhan tidak membuat kita serupa, tapi Tuhan meminta kita gabe dirita yang terbaik sesuai dengan karunia yang diberikan oleh Tuhan. Alai do didok naki, alai tu ganup hita bedo di basa-basahon asi-asii, marguru tu panagihon ni pangalehon ni Kristus. Marhite panagihon pangalehon ni Kristus. Jangan menjadi sama dengan orang lain. Saya selalu mengatakan kepada anak-anak muda remaja, be yourself, jadilah menjadi dirimu sendiri. Kau diciptakan Tuhan begitu indah dan berharga. Ketika kau ingin menjadi orang lain, meniru orang lain, justru itu merusak dirimu dan menghancurkan dirimu. Tapi gali apa yang ada di dalam dirimu. Kembangkan anak adong diho. Dia mana adong diho. Ati na talentam di sido naking. Sip dia mendengar. Bahkan orang mau percaya untuk kau dengar cerita curahan hatinya. Atau mungkin kita hadir hanya untuk menasehati berkata-kata. Dan mereka kuat dengan apa yang kita sampaikan dengan kata-kata kita. Bukan harus berbuat besar, bukan harus berbuat hebat, bukan harus terlihat kita luar biasa. Tapi yang biasa-biasa itu pun Tuhan pakai kita. Di bagasan ima parsaurata hasadaun siganupari. Napaduahon ahaneng idota amang dohot inang. Dilehon de bata karunia asi-asi asa mangulahon akapakobasyota. Dia 10 naking didok disi. Ayat 10 sada dohot ayat 12 didok. Laus ibana do mangalehon deba gabe apostel
geba panurirang, deba evangelis, deba muse parmahan, jala pangajari, tudiyay dilehon, pature-turehon akan abadiyay, laho mangulahon tohonani, pauliulihon daging ni Kristus. Ternyata bukan untuk kepentingan diri sendiri. Ternyata bukan untuk menunjukkan kita bahwa kita adalah hebat dengan pemberian Tuhan. Tapi semua itu adalah untuk pelayanan, pakowasion, pauliulihon pamatang ni Kristusi. Lahu membangun tubuh Kristus, yaitu gerejanya, jemaatnya. Parsauran na denggan, ima parsauran na paturterehon dohot pauliulihon ruasna. Dang memecahate, dang merasa iri satu dengan yang lain. Tidak merasa kalau ada karisma orang itu menjadi ancaman bagi kita. Keberhasilan orang lain, keberhasilan nidongan mi, sotung dietokoi kegagalanmu. Tapi lihatlah apa yang ada di dalam diri kita untuk boleh saling melengkapi. Melengkapi diragam ni asiasi ni debata. Songon pamatangin king di aka anggota-anggota tubuhnya bahwa dia dibangun untuk satu kelengkapan tubuh Kristus. Lahu mangulahon aka ulaonna dohot hasadaun di tonga-tonga ni huriyai. Dangikon gabi parjamita di sonamang do inang. Gabi ruas na burju pehamu silehon-lehon ni debatadoi. Ay suadong lapatan da merjamita di somolo dang adong ruasna. Itu kan? Suadong lapatan dan di somer musik molo dang adong di son ruasna. Dang adong lapatan na maridin naking dengan suara yang bagus kalau jemaatnya tidak ada. Semua itu saling membangun satu dengan yang lain. Bahkan mungkin namang do inang kita tidak melihat orang-orang yang menyediakan tempat ini. Dang tarida ulaun nasida payason paturehonon alena taridai paragedda do parjamita do pemusik do paredde do dison ya akan apa pengupilian do tapi mereka yang menyapu membersihkan ya gereja ini kita tidak melihat ay molodang adong nasida itu bisa menghambat kelancaran yaitu ibadah kita di tengah-tengah gereja ini. Sarupa songon engsel pintu itu amang do inang. Ya taida pintu, daun pintunya yang kita lihat. Bukan engselnya yang terlihat. Tapi coba buka engselnya itu, pintu itu tidak akan berguna. Ya, alani engsel itu boy dipakai pintu. Alani do amang do inang, adong do mungkin pelayanan yang harus terlihat dan ada pelayanan yang tidak terlihat. Tapi semua itu adalah membangun dalam satu kesatuan yaitu tubuh Kristus sang pemberi asiasini debatana king ala didot do dia saplonami sianibana do sardok dagingi di padomu jala martomu tiniuk nusude urat-urat pangurupi gabelam magodang dagingi mangihuton pangulaon ni ganuk ruas di bagian nabe pinauli-uli di bagasan haholongoni dipaingot hita mang do inang debatado mga lehon si lehon-lehon itu hita. Jala ibana do ulu ni pamatangi. Jadi puncaknya ya sumbernya adalah di kepala semua. Ito tahe dang boy mangulahom molo manangahape perintah datang dari kepala. Ya, holat sega sarap di kepala ini semua akan rusak. Perintah itu datang dari Yesus. Si lehon-lehoni rosyan debatadoi. Jala disuruh hita mangulahon saluhut nai. Songon pamatang ni Cholmai. Songonido pamatang ni Kristusi. Dia adalah sumber dari segala sesuatu. Songon nahudok naking amang do inang. Ayolan dang masuk dengan oksigen ke otak kita. Sehingga do perintah sian otak kan. Ini yang memerintah berjalan, melihat, mendengar, pegang, ini yang memerintah. Dang boy bana bergerak tanpa diperintah oleh saraf otak kita. Psikomotoriknya. Songonido ng Kristus di bagasan ngulutta. Ibana do maniop urat-urat pangurupi. Disude hasadaon ni
ruas ni huriana. Jala di bagasan di iya mang dohot inang. Di tonga-tonga ni ngulut tape di paingot do. Kita bukan hanya lau majalo si lehon-lehon ni debata. Alay bohado hita mangalehon diri tu Tuhani marhite ganup si lehon-lehon nai na pinasahat na tuhita. Didok disi bamuladong na mangajar, diulahon ulahon mangajar. Mungkin hita dang boy marjamita, alay boy do hita manangyakon. Mungkin hita dang boy maredde, alay boy do hita mangurupi. Mungkin hita dang boy tampil di julu, alay boy do hita menghibur akan nabarsitaonon. Mungkin hita dang adong manang dang godang di arta, alay adong do waktu ta, adong do tenagata, adong do perhatiatta, adong do holong di rohatta. Songon sada lansia nang marsahit ibana, ya beberapa tahun lamanya, tapi ada kerinduannya untuk melayani. Waduh bainok kinang padita, naing donian huled diriku, alay hola jongjong peaw siap podomanon, hola kudu lau sian podomanon, dang boy, tangyakom masude ruas ni huriay, tangyakon akka pangulana, ido ulaon mo, jala moladong artam, pasahati tu bagas joro ni debata. Itu adalah bagian pelayananmu. Nang pedang roho tu bagas joro ni debata, tapi doamu dan perbuatanmu Tuhan melihat semuanya itu. Asa los ido nang amang dihita di bagasan tikyon, tapake masih lehon-lehon ni debata, lahu mangulahon akaragam pakobasion di tonga-tonga ni huriana. Jalan parpudi amang do inang tujuan ni sudah kapakobasion asalam matoras magudang hita di bagasan Kristus Yesusi. Songon naking dang dihalomon Tuhan hita holan sibuk di huriate. Dang lomorohana hola sibuk kita berpelayanan. Alay ikon matoras di hapor siaon. Bah, bahasa songoniate. Habis song leader di bene debe. Inna. Pemain musik di bene debe. Bah, habis natoras na si tua. Bahasa gabi songoniate. Bagaimana masuk ibana tu ugamo na asing. Kenapa? Allah hatani debata do sudia kapakowasyon na dang mabain mangulu jala mangudang haporsyon na. Tapi itu hanya sekedar rutinitas. Dia tidak nikmati itu. Membuat dia menjadi bertumbuh. Jala dewasa dalam imannya. Apalagi di zaman sonario namang do inang. Gudang informasi na masuk tu bagasan pikirat tamarhiti aka media sosial. Adong Facebook, adong WA, adong YouTube, adong TikTok, dot akalan na asing. Ganupari hita boy majalo gudeng aka informasi naking alay taingot mah dang sude informasi isitong. Ikon saringot tado. So tung murah-murah hita dipalidak-lidak. Ya, so tung murah-murah hita terpengaruh. So tung murah-murah hita amang do inang. Apalagi senario nate. Gudang aka tertipu marhite-hite aka media sosial yate. Ya manuhor situhoron pe. Edak kinata tongate. Mulu melalui online lebih murah ya. Lebih murah. Tapi kalau belum dapat, belum pasti, belum langgananmu, belum kenal, belum tahu bahannya. Jangan beli. Gudang sonari. Ya ditunjukkan tokonya, dipatudu toko na, pedang adong toko nai, kena tipu dia ya. Nah, jadi lapatan na di siya mang do inang manat, dohot akan informasi, dohot barita, taringot tu hasitongan, manat hita di bagasan partikianon amang dohot inang. Alanido nakanin, dang sude informasi na dapot hita, siyan media sosialisit tong, di baheni ikon matoras do hita, di bagasan hata ni debata unang murah-murahi tanakanin di palidak-lidak aka namasai. Standar kebenaran itu ada dalam firman Tuhan. Dang dicolma, dang diportibion. Ibarat na contoh. Contoh ya manginang ya. Masalah paradaton mah. Dihita mungkin dihutaan kan. Molo adong pesta ujuk panguli anak pamuli boru. Sonari kan di tortor hodo parumain na kan.
Sampai jam opak mangan ido kan. Apalagi ditoban kan. Nah, molo dinasida si tong doi. Wasa, ay ko jolo habis do. Nyon, jualannya kapar 3-3 on, baru pemangan. Ay ko sudero taruli. Dakola namar peste taruli. Sude sahutai ikot taruli. Ya do di par 3-3. Bamolo tolu keleng na tolu dubonon na itu pestai. Alania, itu menjadi kebenaran bagi mereka. Molo hita dang sitong ninna hitai kan? Dang sitong ninna hitai. Jala tarimas do hita mungkin marnidai. Ale sonari wabahna. Songod dia mamang do inang. Kemarin saya bilang di lansia, wabah sekarang molo di hitaan di pator-torhon parumain na. Sonari pengantin sudah bernyanyi, ya. Sarupa nama kan? Roma Muse Masaweri. Ya, datang menyawer sekarang. Roma tulang nama sawer. Boharuhanu tulang na itu berena kan? Roma ibana. Roma Muse hasuhuton. Orang tua, para anak parboru. Roma keluargana Muse. Nah kita yang menambah itu. Molo hita madok sitong doi. Nah alanido amang do inang. Jangan mudah terpengaruh. Dan adong dia dak batak ya teh. Hita do mana bai. So tungga bebeban dia ka ya nak kota anon ya doa kasih panganon nih ya doa kasih panganon bai dah hita mamolo masuk kita tu gedung ya mulai sian masuk sahat tu namulak radi terus si panganon ile depion uang aharu teh uang nyamuk inna do uang nyamuk di lendo pe ya terbeban Roma nak kota mam. Berapa sih kalau menikah itu biayanya Nina? Biar ya nak kotai. Aku nggak usah lah sama orang Batak. Inna, waktu kami dulu pelayanan sending yang umur 27 sampai ke atas itu dari Marturia itu menjadi masalah besar Mang Inang. Masalah adat yang bukan sebenarnya adat, bukan inti adatnya ditambah-tambahi menjadi anak-anak muda menjadi terbeban. Alanido amang dohot inang, dohot ragam dope, namasa di tonga-tonga di ngolutta, ujilah semua itu ya di bagasan hatani debata. Karena standar kebenaran itu adalah firman Tuhan, bukan dunia ini, bukan orang lain, bukan diri kita. Songon ima topi ini mingguta di bagasan dikion, togu marsitiopan tu hati goran. Firman Tuhan yang menjadi pegangan kita di dalam kehidupan kita. Hala Kristen natang, ya hala Kristen natang dang murah di palidak-lidak. Ido tahe, dang murah digoncang ibana. Tidak mudah terpengaruh. Ya orang Kristen yang sudah dewasa dang murah madele. Holanda dong persoalan, Holanda ada dong hamolon di rumah tangga. Pitoraha di dong cerailah kita, ninna teh. Uranai cerailah kita, ninna. HP pacaran 7 tahun, masih setahun dia pacaran sudah menikah, masih setahun minta cerai, belum meling pacaran, sian rumah tangga, waduh ya teh. Nah gampang sekarang amang do inang, dang murah madele, lihatlah bapak ibu kita, opung kita di sini. Ya mereka datang dari perantauan sana, najolo, saha di pangaratono anak muda, mereka ini maco, tahu maco? Mangat comangan do dison. Tapi mereka mengirim ke kampung. Hape na diutang doi. Ido kan? Bapak lagi na julo wesel dotong ate. Di lapo do ni pasar sada lapo. Si matong terberita ma gelengon na di Jakarta pangaratuan. Roda ba wesel ni anakku. Wesel di burukku nina. Hape na diutang doi. Apa yang mau saya katakan? Mereka tangguh. Tangguh bertahan dengan penderitaan. Dang songon hita sonari. Anak-anak muda cemen ya, cemen ya. Kola sodong hepeng na, susah kali pun hidup ngenate. Nadang murah madele, orang yang dewasa dalam iman, tidak mudah dia menyerah. Tapi dia bertahan, berjuang untuk hidup dalam imannya dan juga hidupnya, kehidupan sehari-hari. Halak natang di bagasan haporsyaun, dang murai bana mardadi. Ingot ya mang do inang. Ay holas so di BG dang di jalo hatana di punguani. Pitor kaluar ibana sa grup. Kaluar ibana sa punguani di bana mo sa punguan na. Dakat tu si
Udah songono danguli bana. Udahlah, aku keluar dari situ Nina. Baik punguan. HP ulut telu halak demang yutun ibana. Mula musai bana. Dang murah-murah merdadi. Perbedaan itu boleh. Berbeda pendapat boleh ya. Boleh berbeda pendapat. Tapi bukan untuk memisahkan kita satu dengan yang lain. Alanido amang dohot inang marhite hata ni debata di bagasan sadarion. Dipaingot hita sebagai orang Kristen yang sudah dewasa nongtang hita naing togu marsitiopan di bagasan hati goran ni debata marhite hata ni debata. Amin mertang yang mahita. Tuhan Jehovah debata amanami na marhabangsa di banogijang moliate di pasahat rohan nami Tuhan di luas sohami rosyan tongani bagas nami ganup marsada-sada di parsauran sihol ni rohan nami marparsauran dohotho manangihon hatam jalanung ngataruli hami di bagasan hatami Tuhan paingoton hami rikot ni hasadaon di tonga-tonga ni huriam jalasi sada ulaon hami Tuhan pauliulihon ima pamatang ni Kristusi asa magudang hami di bagasan haporsyon nami tang hami di bagasan haporsyaon molotung peragam akka pangubus ni alugo ni Portibion naboy palidak-lidak haporsyon nami alay boy hami bertahan Tuhan di bagasan haporsyaon na tugui di bagasan Yesus Kristus alani Tuhan naing matutu marurat marparbuy hatam si hangulunon nami di bagasan ngulu nami pasupa sudia karuas ni huriam nang songoni akaruas ni huriam na di bagasan parukilon ragam niya kanamasa di nasida hona mangalehon gugu pos ni roha di nasida nang dia karuas ni huriam na di bagasan parsahiton dirawat di rumah sakit dirawat di tonga di bagas nabi pengobatan pemulihan penyembuhan tuho pasat hami di bagasan tangyang nami Kristo simbolon, Gavi apala simbolon, Hotman gultum, Nyonya situmorang baru pancaitan, Pantun huta barat, Reza Akselia baru sitorus, Nyonya sitohang baru sinambela, Las Maria baru pancaitan, Ernita siahaan, Manatur silitonga, Sitimbo nur sianipar, Situa SP hutasoid, Diego Jovian hutauruk, Nyonya sianipar baru simatupang, Situa BP siregar, Nyonya sinaga baru simbolon, Rumintang baru hutasoid, Nyonya tobing baru manik, Rianti baru huta barat, Situa LA tamba, Parlindungan tambunan, Rio simajuntak, Finka talia panggabean, TP simajuntak, Sorta pangihutan sitohang, Januar si hombing, Benhar si hotang, Nyonya Raja Gugu lamlan simajuntak, KM si hombing, Nyonya silalahi baru samosir, Nyonya Gedolo Saribu baru sitorus, Ferdinand manurung, Tiur baru napitupulu, J mangatas si hombing, Nyonya napitupulu baru nadapdap, Nyonya lumban tobing baru manulang, J Remiko Andri Haposan lumban tobing, Nyonya tobing baru sinambela, Nyonya Sarli baru samosir, Rinto manurung, Robin naik pasaribu, Balojong pangaribuan, Nyonya Baster manurung baru aruan dan sudi akan nasubuy hugari hami sada-sada marhite warta jemaat namion. Tuho pasat hami sudi akaruas ni huriami. Jala mungkin hami na adong dison na di bagasan parsahiton. Jama mapamatang ni sudi akaruas ni huriam. Asalabok di hilala nasida, sumuang di hilala nasida, marhite pangubation na pinatupa nasida, parhitian mo mga lehon hamamalum di parsahiton nasiday. Tuhan di batama nami, tuho mang pasat hami sudia karuas ni huriam, siyan na met-met na magodang na matua, homa manggonggom hami sa luhut na, di bagasan Kristus Jesus, martangiak kami tuho. Amin. Maredehitas yan bukede 747 ayat sada dohot ayat na mangihut laos tapasahat mapilian ta na paduahon. Dalam nama
Tedehon ayat 5 jongjong mahita saluhutna. Tatangyakon ma peleata, ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon na dinggan, dohot na saulibasa na moliutus, hupasat hami masian na nilehon mi tuhami pelian nami tuho, sejalu megabe uap na khusus di julum, pasu-pasu mejala ramoti, asa huparhasea kami pelianon, pati bulhon harajanmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion, buhay marohanami marhite-hite todim, asalamu taddahami godang ni selehon-lehon mi tuhami, asalam girgir hami madok moliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Alea manami na di Banua Gijang, sai penurbadia maguarmu, sero maharajanmu, sesaut malomoni roham di Banua Tongaon sengona di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, sesa madosa nami sengon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, di sodakon Tuhan de batama bohina tuho, jala asi marohana midaho, di dopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasaur honma damena tutodim.
sing unang behom abiar lau mandapotoni takkan dijauhan Yesus sai romaho Tuhan talikon haholobon jala postia sonang dilambung Yesus sonang narotusi unang behom abiar lau mandapotoni sonang dilambung